L'art d'être presque aimé à la mémoire de Jean-Marie, de Catherine Andrieux. J'ai grandi dans un pays d'entre-deux, là où les lèvres promettent et se taisent aussitôt, où la main qui approche garde un doigt sur la serrure. J'ai appris l'art ancien d'être presque aimé. J'étais cette jeune femme qui offrait aux amis une lumière oblique, un rire posé juste assez près pour chauffer, mais toujours un pas en arrière pour ne pas brûler. Je savais te regarder longuement sans choisir la rive. Je savais faire miroiter la possibilité d'un nous, comme on fait tourner un galet entre les doigts lisses, rassurant, sans jamais le lancer. J'appelais cela prudence. C'était une liturgie plus secrète, la peur d'être trouvée insuffisante si je devenais réel. On m'avait donné très tôt une échelle mal calibrée. Je montais 2 barreaux d'espoir et redescendais par 3 de honte. Alors j'entretenais l'ambiguïté comme on garde une veilleuse dans une chambre d'enfant. Pas de nuit totale, pas de jour franc. Je savais que l'espoir, même mince, retient, et je me disais que si tu restais à portée de peut-être, tu ne verrais pas le défaut dans mon cœur, cette couture grossière qui bâille. Je te disais plus tard, peut-être, laisse-moi le temps. En vérité, je t'essayais, ou je m'essayais à tes yeux. Chaque geste tendre devenait examen, chaque compliment suspect, chaque preuve d'affection renvoyée au doute. J'avais besoin de toi comme d'un miroir, mais un miroir légèrement piqué qui floute les bords. Si tu m'aimais trop clairement, je détournais le visage. Si tu t'éloignais, je me mettais à briller. Je t'apprenais à marcher dans ma météo, averse fine, éclaircie brève, baromètre immobile. Je portais un petit empire à l'intérieur, un empire de craie. Il suffisait d'un souffle pour qu'il neige. Alors j'ai perfectionné la technique, sourire jusqu'au seuil, retenir la clé, répondre au message juste après le crépitement de ton attente, parler de la beauté d'un futur comme d'une ville lointaine où nous n'irions jamais, mais que nous connaissions par ces cartes postales. Ainsi, tu restais, et je pouvais me dire que je n'étais pas entièrement seul. Ainsi, je ne t'ai pas rejeté, seulement ajourné. La vérité, je ne me croyais pas digne de l'eau claire. Je préférais boire au bord, dans les remous, là où la vase trouble les contours. L'eau trouble pardonne. Elle ne te renvoie pas ton visage. L'eau claire, elle te dit « regarde ». Et moi, je ne supportais pas ma netteté. Alors, j'ai passé ma jeunesse à tisser des fils entre moi et ce que j'aimais sans oser l'avouer. Des fils d'or et de réserve, tendus juste assez pour vibrer au moindre geste. Quand tu riais, la toile s'illuminait. Quand tu approchais trop, j'ajoutais un nœud. C'était mon artisanat, maintenir le désir vivace, éviter l'évidence, ne jamais laisser l'amour s'asseoir à table. Je vivais de prémices, d'esquisses, de vestibules. J'avais peur qu'une porte ouverte donne sur une pièce vide où je ne vaudrais rien. Parfois, la nuit, je m'essayais au courage. J'imaginais dire « viens » d'une voix pleine. Le mot gonflé, se heurtait au plafond, redescendait sur moi avec la bruine de mes vieux serments. N'exige rien, n'expose rien. Alors, je remettais le masque. Une douceur qui recule, une franchise en clair-obscur, une bonté qui sait s'éclipser. Tu m'as souvent cru cruel. Je ne l'étais pas. J'étais brisé avec délicatesse et je te protégeais de la lame que je portais. Je pensais t'épargner la déception en me laissant à l'état de promesse, comme ces fruits qui mûrissent sans être cueillis, pourrissent d'être beaux trop longtemps. Je me disais, tant que demeure l'espoir, il demeure le lien. Tant qu'il demeure le lien, je ne tombe pas. Un jour pourtant, la fatigue est venue, pareil à une marée qui range le rivage. À force d'osciller, j'avais le vertige. À force de vivre sous conditions, j'avais éteint mes propres lampes. J'ai compris que l'ambiguïté n'était pas un refuge, mais un jeûne. Je survivais à l'amour sans jamais m'en nourrir. Et la honte s'est montrée au grand jour. Non pas la honte d'être aimé, mais la honte de m'être tenu si longtemps à distance de ce qui m'aurait sauvé. Alors j'ai pris mon visage à 2 mains comme on recueille de l'eau.
J'ai essayé d'y voir une enfant qui réclame simplement qu'on la prenne au sérieux quand elle dit « j'ai peur ». Et j'ai prononcé pour moi d'abord la phrase entière que j'avais toujours tronquée « je veux être aimé sans stratagème ». Depuis, parfois, j'échoue encore. Je tends la corde, je retiens la clé, mais il m'arrive aussi d'ouvrir franchement, d'installer 2 chaises et de dire « assieds-toi, regarde-moi ». Si tu restes, ce ne sera pas grâce à l'incertitude que j'entretiens, mais pour la clarté que je t'offre. Et si tu pars, je ne me dissoudrai pas, je garderai intacte la preuve que j'ai su préférer la lumière à ma vieille habitude d'ombre. J'apprends à être aimé en plein jour. C'est une science simple et rude qui ne tolère ni filin ni voile. On s'y présente sans garantie et l'on tremble. Mais c'est ainsi que le cœur, cessant de feindre, devient enfin ce qu'il implorait d'être, capable d'amour et digne même de près.